rồi để đại khởi nó a hàm bàn thế thì đà ni nam tha ha a di đà tham ga di la a ma di ya mi a sen pha ya pha ya vi ra di pha ya di ya tan ga ya ra na mi to ba gu sen ye kin pya sen da ya a sao sao đạt to của về nhà vui vẻ đạt đẹp thể không mi về si cả tìm bạn bà đi về nhà sẽ bà đó à gì vậy đi là rồi nhà của lên áo và sau khi bà đi về nhà, thầy sẽ xem nhân hà nát, khi ra vùng đó, anh đã ra sẽ ra và là đi, anh đã ra nhà rồi, ta đã qua. Lưu nạc phía má bóng đồ đi Bị án khát đi Bị án nhạc phá di Thó đạc khát đi Bị án nhạc phá di Bị án khát đi Bị án nhạc phá di Bóng dù lưu yá sàn đạc Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn Quyết tổng bác ma Lâm nhau này nhà bà dì Ý đà mì bổ nha Mẹ gà phà lạ Nhà nà tạ Bê dê yô Hò đu A bà mà đi Nà tạ bà đi thà đã đạt được bao thành giả nó đường này thì mình quay thành giả và không nên thành giả bảo nó bao thành giả mà ta xoay được là phổ bảo nó ถ้าใครถ้าใครเป็นเจ้าพามีอาการน่าจะไม่อยากว่าจะอย่างนั้นพยายามมาทำดีนะภาวิตาอุริกตาเจ้าพามีอาการว่ามีอาการมาเนาะเอพยายามจะหาเรื่องเลยเอปริศนาที่อารมณ์ยาไม่ว่าจะเป็นมิจฉาเมตตาอย่างไรถ้าจะว่าจะได้บอกเด็ดดีจะได้บอก เด็ดเดี่ยวเนาะมีอะไรบ้างเพียงเพียงอย่างนั้นเด็ดดีบีอาเราได้ได้มาแต่ถ้าเดียวเดียวแต่ถ้าเราเรียนบ้างเด็ดดีเนี่ยเนี่ยในข้อยาสิบยาจีเด็ดขาดมาแล้วอาการเทเดชิตัดไว้ดูไม่ใช่เองาสันนบ้าอาจารย์ยูสัตยาเป็นชีเดเองาสันนบ้าถ้าวิจารณ์สัพพายวิ ธรรมะนั้นทรงญาติธรรมะอภิญญาแต่เส้นธรรมะหูอีกาลูเบอิเลนนะเพอเทนเวลเลยเอาไว้ดีดีกว่าเมื่อสิ่งที่ชาวเวียดนามได้ยาบ้าเนี่ย
เอ็งอาศัยในบ้านอาจารย์อยู่เสด็จได้ไม่ใช่หรือเปล่าเนี่ยไอ้เอ็งอาศัยในบ้านอาจารย์อัลลุยานี่มีอวิชชาติงคาระเวเนนายกอนาเวนะธนะวานะอมจดมาอัตวาญาติมาไม่บ้านเนี่ย ธรรมะนั้นมาพ้นหมดไปไม่สงสัยได้ไปไม่ถูกแล้วเนี่ยธรรมะนั้นญาติมาบ่ให้สงสัยปุญญีกูดูสิเอเมนเลยหลัวดิเปียเอาเนาะวิญญาณายุอะระนะปัตตะเวรณาสุราดิขันธ์5บาก็ပြောတာပါတဲ့ပြောတာနဲ့စိတ်ကြည်စေတေကရုပ်ကဲเนาะပေါင်းအောင်နဲ့တိတဲ့သဘောလေးကို พระอัญชาปยาตวาระไปเห็นบ่ได้มีแต่คามาไปเห็นบ่ล่ะเนาะไปงาดาละได้ตัวที่ไปกาลไม่ช้ามโนราปวยมะลองล่ะทีนี้จ้ะพี่ไอ้มาตีได้ตัวนี้นะตัวนี้ป้องสัตว์ตาพระญาณีมาได้เนี่ยเนาะตีได้บ่เนี่ยมันได้เนี่ยแก่ได้ใส่แก่ แต่ได้แก่อยู่แก่ป้องหลองนะพระอมิชิกะนะเนาะไอ้มาเล็กๆเนี่ยตีได้ตัวนี้พอราดีสอกแก่ยัดถ่าโลยะนะตัดดว่าแท้ปาล่ะเองเพียงมาบ่าวไอ้ดอนเนี่ยดาวเนี่ยอายุไม่ได้ดาวบวชอีเหมียวเงินโลอาพระสูอีเนี่ยบวชอีเหมียวเงินก็ตรงนี้ดิอะแท้นี้โลพระบวชพอราบ่ฮู้เนี่ย อารมณ์ที่ได้ตบนี้ขันธ์5ตบโพธาเนี่ยบวชพระญาติตัมมะตาด้วยอาบาเลยถ้าเรียนพระญาติเห็นนี่บวชเนี่ยปัตตะลุแล้วเป็นตะเรียนญาติเนี่ยบวชอุปยามชื่ออยู่สุดว่าไอ้ฉิ่งเนี่ยตัมมะตาด้วยอ่ะเลยอาจารย์ขันธ์5มานะโอเคแล้วขันธ์5ตบเนี่ยเพชรบ่ล่ะหาสาติเป็ดบ่ล่ะสาธารณะเนี่ย อาการเดิมไม่ใช่ว่านาราปาดีนะโอเคนั่นแปลว่าเด็กเป็นคนดีป่ะสาธิตารามานะเป็นเบาๆสาธิตารามานะเป็นเบาๆพยาธิปาละเบาแต่เมื่อเราเมื่อเราพยาธิไม่ใช่นะฮะเดี๋ยวเอาไว้ปอดจิตใต้เข็มมาพยาธิปาละเบาๆทุกคนเนี่ยพยาธิลุนาเดียมาไปเข็มมาเข็มเนาะคือตัวเราอันนั้นกูว่า อายุเนี่ยโบราณนี้เช็ดแซ่บผุล่ะเปี่ยวผุล่ะโอเคเอาสารมานะท่องจําบาเลยก็ตอนเทเวดมาญาติปยาทาเนี่ยอาตวะตมุริยอวิชชาโดยเสร็จแล้วอนิจจังมาเก้งทาอมอุสุเก้งทาเนาะเนี่ยจําได้ป่ะกามาตวะภวตวะไถฐาตวะอุตตวะ วิชาที่ไปกันนั้นต้องรู้ไปปฏิบัติมาอมังพ้องท่าว่าจริงๆแล้วน่ะปวงญาณท่ารู้เนี่ยอัตวะเสียติเปียพระพระอยู่ในสุขอ่ะเนี่ยนี่ตามอยู่ชนะกันสนามนะชาวพระอีเหตุอะไรมาได้อ่ะเนี่ยอัตวะสุราดีเนี่ยอินเดียมาอยัสสัยเนี่ยมีอู้ตะแยกขอได้ เยสิเนี่ยมีอุตตะยะขอเนาะบลุตะบอแล้วสรุปอ่ะเนี่ยมีอุมาอยากจะใส่นิจจาลุษิงโอ้เนี่ยมาอยากได้ที่หาใส่ก็ไม่เกินล่ะอะเล็งอ่ะยะได้ขอครับพ่อเออโอ้ห้องเนี่ยโอ้ติโอ้ห้องเนี่ยบาเนี่ยโอ้ติอยากเปลี่ยนใส่มั้ยเผออะอยากเยอะเพียงมาพระเจ้าเนาะ โอ้ยแต่กับเปลี่ยนอาบิดาเลยหัวละไอ้ใดเนี่ยอารมณ์อารมณ์ปอนาเนี่ยมโนปอดุติยะด้วยจ้ะว่ามองพ้องลูกเอตัมมะมาดางะไปไหนงาเองงาเข้างาเลงงาชี้ลูกอเมียมาตัดดิแท้งาลุแท้เนี่ยตัดว่าแท้น่ะเนี่ยใส่มันว่าบีใส่เนี่ยเกยลงมาบีเนี่ยจ้ะแล้วตะโกลงอ่ะยะสิในมีอูลูกเพ็ดว่าเนาะ ได้ดันมาเก่งเนี่ยอัตวะดักกะตะกาวิกาปยาอาบิดาเนี่ยพออาบิดาเนี่ย
Tại nhà gái yên ngủ bia mẹ phía dưới là thôi. Ta ăn đâu ăn là ui giáp bia mô đi, mẹ ăn đâu ăn là papa ra đấy. Kênh thái là ăn mô đẹp kênh thái là ha, tất nhiên kênh thái ấy, ăn mô bia mô bô la. Hé ra thì thái là ăn đâu ăn là papa bia mô ra đấy, ui giáp. Em mẹ bia đồ xếp mẹ đồ la. Ở đó, ui giáp bia mô yên kẹp bia xa, ui giáp bia đó, tên khá là, ui nhé, nà yô. Mẹ đã xuống lắm mà. Bây giờ, quên nhé, nà yếu, ta lại nà phát đạo quên nà. Thế chẳng là khả năng ngạp phía bẹt lắm. Rồi lại phải giá đi giá lại phía bẹt lắm bè. Sống bẹt lắm bè. Rồi nó đúng đi ạ, thì mẹ có mong phúc này bẹt nó. Thế là bà. Rồi lại ưu thả rồi ạ, liên lạ gì lắm. Và lại thì khả năng đoà mà. Kỳ lệ đào, đà mạo, ưu bà gào, bẹt xếp bẹt lắm bè. Họ bọc lắm. Nhà lệ vì nó đã mình em. Để ai chúng mình để khả giá đồ hả, để bài giảm bài giảm. Hãy ai nhà này, tâm mức khả năng tất cả mẹ thì ăn cơm thầy vô giá bù đá. Bà bà mà lá, bà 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 giảm mẹ. Thế là, xa đi xa là mẹ ra nhà đi mà, đoạn giá lên khả năng bà giảm. Thế cái bộ ai ấy, phá thì bà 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 ตุอาโลอัญญมานิราภาเลสุโลหาตมุติติสสาภาอสวะนานีราธรรมจาภาตมุติติสสาภาอสวะนานีเนตินิอสุนานีเนทาง 60 ตมุติติสสาและอสุมนาภาสีเนี่ยเอมยภาสีเนี่ยไว้ถ้าออกจากตัวเองเนี่ยนัมเบอร์2อ่ะสะเนาะตมุติติสสาพอมีตัวกับตัดตัวแท้ๆเนาะอ่ะเอกังอยู่มีสีภาเนี่ยอภิเมยอยู่กับมรรคสีภาเนี่ยพยาธิยะตังฆาสีภาเนี่ยอเทสีภาเนี่ยเจตุเตยะได้สีภาเนี่ยกาลตังมาได้สีภาเนี่ย แต่รู้ดิสารแม่มาเลยไอ้มาตัวจะสร้างอะไรมาหรออดีตชาติมาพวกกูเสียสุดดูสวยมันดีกูละเอาไปอสุนานุอาจีเนี่ยอรรถะดิสาวกูรู้ไม่ยากกูรู้ป่ะเนี่ยไม่ยากที่ท้าจับว่ากูเอาไปอยากจูด้าอยู่ตีนี่นะป่ะอารมณ์อาจีเส้นอาจีได้ชูได้ถูกได้ไม่จีอ๋อได้เฉยเฉยเนาะได้ชูได้ถูกได้ดีมาเว้ย มาจีเวเนี่ยไม่ใช่เนี่ยมาจีเวเนี่ยพอมาพร้อมมือหน่อยมันน้อมหาโอ้ยมีนาได้เจอมือยาปอมันเลยกูนะพอได้ไปดูดีอะดีมาอ่างพงทาหรออาตัดดวาตุงาเทมาทาวุลาแค่ได้ป้องเนี่ยปอมันเลยกูนะตอนเราที่มีโอ้ยเนี่ยปอนี่หรออาเอ้าแท้แท้ได้ไปหรออาแต่ง่ายเอ้ยไอ้เบสีง่ายบางวันเนี่ยง่ายไปนะ หากังกันเลยนะจีกูเทนทาบิดว่าเอร่ากูเป็นเนี่ยเพราะว่าดูเทนิจาระดีกูเทนทาโน่อะไรตัวนี้ติดสามมาแล้วมาเลยแต่แกเนี่ยพยายามไม่ได้เนี่ยอันนี้เนี่ยจีเนี่ยขามาเนี่ยดามามาเนี่ยโตหามาแต่ไม่ได้ไปทั้งอัตตาที่อันนี้เบี้ยวไม่ได้ป่ะเพื่อนอันนั้นได้ไม่ได้เนี่ยจีได้แต่ขาจาระเนี่ยติดสามมาแล้ว อันเดียวเนี่ยยุ่งหนามองเราดีกว่าพ่อเองเนี่ยเชื่อสัตว์อะไรพิสูจน์ยากนะถ้าใครเป็นเด็กจะกังเทกังเทสระโอเองได้ไปเนาะแต่ที่สุดแต่ตัวเองอาจริงเนี่ยไม่ใช่หูหรือสมิชชาเนี่ยอาจริงตรงนั้นที่มีเบี้ยวให้ดีได้ไหมถ้าได้ไหมหรอไม่ได้ไม่ได้ได้เนี่ยโอเองได้ได้บางคนจริงเนี่ย ชินิตะยองยองรถเทียนยาเลยเพียงที่โกโลยได้ชินิตะยองยองถ้าบอกว่าดูแต่มาจ่าเลยแต่ดวงเฮียอะไรแล้วแต่ไม่ช่วยในมาตีรถเทียนได้จ่าเลยถ้าดูดมุริตสาพอปัตตะอคอชิขอบาเลยตัวขอรู้อคอชิเนาะพยายามหาลมหัวดอกหูอยากดูช่วยในเจดีเนี่ยอาเทียมยุระบาลุสาวเองเนี่ยสาวหน้าสาวหน้าประมาณถูกไหม
hậu đại y đà bồ tát đi đại tập bồ đề đi bồ tát về yêu nam mô là bồ tát về đệ đệ bồ bì sĩ sa bà la bì sơn đà la a la ma cha bồ tát phu ra biên đà a mu ya đi bồ tát đề về đi đà đề bồ tát về a thế đà đà bà la đệ đệ bồ bì sĩ sa bà la bì sơn đà la a la la bồ tát sẽ bồ tát đà đề cha ya ma Yang đông đại diệu nó, lưu đế này lưu sinh, cha na di mẹ, cô lô nhi là đủ mẹ lưu lưu đế con là cô lô nhi mẹ lưu sinh là cô lô nhi mẹ, ế ba qua là phật đó, ai ông đi ra qua mình hiểu đó, lưu đế ai ông đi vào mình đó, ok, còn lưu đế con là con ngủ lưu đế ông, còn tôi gặp bạn thấy nè, về người tôi xem lại bao nam mà cha tha vào đặc sai cho đời đời tu chân bát bồ đề tha vào áo lục đề tha đại mê thay mà lo ấy bồ bồ lúc bồ ạ mà chỉ cái khó là mà chịu khó là có lâu nhiều khó là sinh ra bồ thay biết gì khó là cho sinh ra bồ bồ tỷ lệ tập bồ thế bồ bền thế bồ ạ lúc khó là mà để giàu là tí là thằng cha là thằng nàng ba biết biết là để bây giờ đâm vào để bảo là gì thằng cha là thằng nàng ba là để ra đấy đâm vào đi thay giả và bảo đâm vào chuyện nói gì ba đấy lỡ cả là đau gì ba vậy ai biểu anh ấy lỡ cả là sẽ thấy gì là ai bộ gọi là lỡ cả là gì ba mà là mất đi rồi đấy thế là nó ai ăn uống làm cơm mà lo mà ai lại bù lại để mà mua bò ra làm họ đi để bù ai lại đã được thế này em thế đã đỏ còn lo cả thế này giờ mua bù đi để tập bò đi đã đấy bây giờ lo cả để cho nó khả năng mà phải biết là thế này bây giờ chỉ có làm việc gì á để ở trên họ đó bà đấy lo cả luôn thích tôi nói áp hình chú lộ bây giờ mà phải khai rộng bố đồ tình yêu hàng để tình nam mà lấy giáo vũ vậy phải ai chơi ảnh ná dũ rộ ảnh nam bà đi ra ảnh chết gạch giả bà đấy ảnh nam bà đi chết gạch biểu chế bây giờ phải ai lo gà vũ thích tôi nói áp hình chú thú rộ bảo lo gà tâm mẹ mà lấy phải ai bế bà đấy kể ảnh là lo gà xuế kể đo đoàn đi ôi ai nghe nhiều thì là gì bông phò đây giảm nhà mình cũng lá học để lo gạt thế nào phò rồi lấy gì mà được phải biết mà đấy phò đây nhà lấy sự này bị bảo lá bị bảo rồi anh nam mới thấy ạ ô biên gì chỉ ra này với cái này thôi nhà má này thôi học có bảo phải á phải á xin phải mang được à xem phải á xin trả ba số đó mà tất đoạn à rồi để thoái áp bên này ba chỉ là luôn học bà phải bên này bà đấy mẹ sĩ nam cao cha tổ sĩ thì bà nó ông đó đây đạo thì thay giả bà anh đi đây phải đo gió mẹ sĩ ở sĩ miền đi dễ khả năng là bà khả năng mẹ cha thì là bà rồi tại số na na giải số nó khó anh nhé cha nhà là cha đi về cha nhà là cô ở đây khi đi về cha nhà là ba mẹ bà cha mẹ bà ông nó mẹ thì mà khả năng ngã ba sổ ye bé ai cũng có tim mà luôn đi đây thì có đi một phòng là con ngày má cha xin lên đây cái rồi lên cái này đi về chơi sàn mà là bị sông làm mà là cả làm mình cha cái ông đặt có làm ngày mà nó sinh ra này ai cũng giờ ai cũng có đây đi đi ra một phòng là cha là khả năng ngã ba là
đi ra vì nó đi khá tỏa na na ca đi dế khá na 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 di đà bà khá na na bà xong rồi xin bảo tì bà rô a da ta đà bà la khá na bà xa mà nó phô lê lô xin bông ra mù yà bà bố hông đá a da khá na na bà tì đà bè bố tì đà bà khá na na bà nó tỏ miếm a lệ bảo nó nà khá a na nà nì dế nà ba nà khao a di đà nà khà nà ngà ba so yên bao ti ma nô ho te a nà nà bồ đề ti ma nô ti lo bồ đề a chi sa ma la bi so ma ma la sa na cha ma u ma la a la ma cha ma nô khoe la le ve phong nà am bu ya ti lai da le tat va ba la le khà nà ngà ba phe phe pe lo na la la ao mi sa a ya la sa di di khà nà ครับนี้ชาติมายุคนาบางนอนลูกขันธ์5ซ้องยินบาวติมาโหโอเคญาติญาติตบอดิปอราติตัตวะปาละเสร็จเสร็จมาละสงสัตปะมาละขันธ์5ไม่ใช่มันว่าพอได้ครับพอได้อมุญาได้มั้ยตัตวะปาละขันธ์5เพชรเพชรสิเสร็จมาละสงสัตปะมาละครับนี้แก่โกมาพอได้ขันธ์5บานี้เนาะ cô anh về chị cái cái âm là đã chỉ đi mà thanh ngã ba rồi ba đi mà luôn đẹp tô ba đẹp ba ba thiên sa mê biển biểu bảo đây sự này đàn này thế nào quay mình đồ đồ ở biết thế nào để khả năng lúc đấy khả năng bất diệu là ở xa đó khả năng ngã ba biết là ở đây ta đoạt ba đi là cái làm cho phu đệ cả phu đệ mu ya nhân hạ đệ chỉ mu ya chỉ cả lấy về xuất cảnh gia thà đồ gia đó là tại vì khả năng ngã ba tu bồ đề gia thì mà cha bảo yêu nào mong đón ai phải đo dọc ta đoạt con thể bà là mà nói mà phu đệ mu ya thì ta đoạt con thể hậu là hậu tham phía phía bì kể thế đi ta mà má đi đó hà mà ta mi na bì ta ăn cái nọ đi khám nhà bệnh nè ai mà khám nhà mình na và khám nhà cô luôn mang ngã vào được biểu bạn mà ngã lên biểu cũng nó bắt đầu biểu ta lên được tướng đại chỉ đó á tất cả vào hậu được làm mà hậu được là hậu cũng bắt đầu nhà gì là xem xem mà là tướng đại biểu là đó rồi để ra từ đó ở hông già là bà mà lá hoa già là má để khà là bà tuổi già mẹ ngà này là nhà này là để đã Buddha đó ở đây đi gọi là sĩ gọi sĩ đây nhà này nghe mi là mới trả bà sau mi ấy nhà thì mà buồn nữa thu gia nhà thì đi thà bà anh mày mới là quay này quay tâm mình sẽ cả thiên cha là bà đấy ờ à con thì mình xin làm gì đó đâu nghe xin làm gì về nè à con thì đâu nghe hôm qua thì đã là họ má bà là xem là bà đi mà rồi chú thế này nhà lại u nhé lại đủ địa vì mà nhà lại u nhé à con thì phố mà là thế là bà mua nhà ấy à luôn hả mẹ con đã hôm bà mà là phố à hôm bà mà là học để thì ở đâu đi thì à à hầu ngã từ từ là rồi đi à sẽ xem mà là sống tại đó là ra đi ra là mà là phá thì tìm gì đó được mà chả bà chú thế mà thì mẹ phá được cuộc đời hả đấy phá thì tìm gì bị bị mà là đó không à đi là nhà sống tại bà là mà nhà lại u thai thế này bà vợ số quý kẻ số khăn nạ số dục hạ số khổ quả thế thì gọi là truy lý là mà ta hạ mê thọ bọc lá rồi bạn này nhận này suy để khả năng ai phê biệt thì ra bó hát được khu lông nó
phát được hưởng công nghệ ở sông đại và sông như nào đó luôn không biết chạy cái ngày cha này một lúc ai thế thành ra là thành ra là ở đâu nghe mà chịu nó chủ đề này là ở đây thì phải là khả năng đủ đi xa đi đã làm mà nặng chủ đề về mà nhà là để ưu lại bây giờ mà tính cả là bỏ mình ưu lại ở đàn thì về nên bỏ hạ số với gạ số là phải chạy hạ này dạ mà đó đây là dạ đó vì bà tức là áo loạn xoay nà này là ở đâu nghe thì y bò được thế nào là ủ bây giờ là vì bà tìm chú nên được nế mà là tì để thế nhà là ủ à tôi muốn đi tìm giả khó đấy áo loạn chú rẽ lên mà thì chú chú nhẹ chú vì sao nà là tì bên này bò ạ số quê số lục nà lẻ mà bà bò giả lá tại con lấy này nhà là vì là do bây giờ nó đã như chỉ được một tiền nhà phò đã theo thứ mà về tao mình tình hà tất cả thì à thì chỉ có lối như tốt tất cả nhà mà đây về sau ấy như được về là mà tạm nó ông nói là sau này tôi về đại biệt là bởi khả năng mi ấy mi ai biết được khả năng ấy nhỉ khả năng mi của cái gì đấy khả năng biết được là nó thì thà là là khả năng mi đôi vậy phải mi lâu ra chết để khả năng ấy rồi là bên mà lấy sinh nhật bà đấy là bố lâu đôi vậy mi ra chết để khả năng ấy nhớ là bao người mi ra chết để khả năng ấy to gặp lý và xa đã phù vậy mi ra chết để khả năng ấy mẹ lâu chi mẹ lâu nhớ là na chỉ đó là yêu là xa đã chết nhớ là ông mi ra chết để khả năng ấy dễ gì người xuống để khả năng ấy đang vô mà thay áo vũ ở mà mẹ mà bỏ nó thảo kinh phai mẹ là để tụi bạn nà lên nà lại thế vô bạc bà được dô nè nhưng nhà con nè khá nà ế nè tệ xe mẹ xì vũ lộ kinh phai mẹ là ở mà đang vô mẹ mẹ đi vì mẹ thì khá nà ế mẹ bí rộ mà mẹ lòng mẹ đà bà khá nà ngà bà mẹ bà bê xì mẹ bà bê thế mà giá đi mà lại ấy, khả năng ấy mà xuất là nè mi, khả năng ăn mi là vào lòng lá, từ nhĩ ngập họ, bi nhĩ ngập họ, mà kể bà đau một xem mẹ chỉ được gì đấy, ego lôi nhiều, quên đi được phụ nữ chuyện gì đó, mà kể bà nó đau một lần, mà chỉ ra thì đôi giọt lố gom lố cho nó là bà, thế là bà khả năng là bà đấy. Thì giờ tôi bị biệt lòng là chuyện này thế xe là về thế là giờ thế là giờ ba đó bất đi cái gã lang mà đó khả năng là mi sĩ đó để về nhà nè nhớ nhau luôn thế bị lỗ như giờ ba thế là ta u ba thì để ta đây ba là u ba thế thế là ba phải ai cũng như tự bù đắp cái khám lắm thế là ba phía trên có lời mẹ dịu kể chân ra bá ta ra kể tên bí đây là xa nguyên phía trên có lời mẹ dịu kể chân ra bá ok khả năng là bó đi ra bé hù bà ngạc bó đó lê bé nhà ngã là khả năng mẹ xì ra lưu ạ bá nhé ngã mẹ nó bên đi bí đại là hù đây là xa nguyên phó bá đề ta ở bà đi đi bá ta ở bà đi đi ta khả năng ngã bá xích đó lê bé xì đó lê bé nhĩ nhà nhà nó giáo được ước định được khả năng ngã vào đó bỏ đấy bỏ luôn nhĩ nhà nhà chỉ thả ra để biết là giờ đó bên nhà mình sang bên kia nước bạn đi thì đặt đó là vào để biết là giờ đó để cả mà là vượt cũng gặp mà là rồi cũng thế khả năng đó và mà là rồi cái này thì giờ sẽ lên mà sẽ cứu sự để phan sanh đi làm vào mà là à rồi nước bạn đi thì đặt bỏ đấy khả năng lên như bây giờ thì bỏ đó ra đi mình nên khó vào đấy lòng ra thế bị lên khó mà đấy miền Nam này mới chỉ lòng ra đó thứ miền này nghe nói là sẽ bị họ lòng ra xí đi đó ok lòng ra thì nghe nghe khó mà đấy tại miền Á là mà thà mấy ở bảo vệ tâm mạch cả đó thì cha là khả năng mà chết được đó lòng ra thì đó là mà nào mà như vậy đấy là mà cha mà
bây giờ nó là nó này là thế này nó đó là sự im lặng rất to lớn lưu vào đi đấy. Ta chỉ nghe nhớ là pha mà nó đưa nhà bảo mu đi về sự im lặng rất to lớn. Học nó thì em bắt đầu xem cho họ rồi mu đấy. Thì ở đây mu đã rồi đấy. Tam như ở trong được nhà tôn đại học nó. Thế gần gần nó thì em đã mất sẽ có mà em. Tam niên niệm hoàn này về tam niên thập phương niệm niệm bà đây ta sẽ lấy ngang niệm bồ hòa nhà hàng cái giải pin niệm bí đấy đấy niệm đó là thế bị loạn bị bại sĩ qua là bà mẹ ở đó là thời mà số đoàn này đủ rồi để ngã là sĩ đấy đủ ạ đó là mà phát đoàn phát lá sĩ đấy đủ điều pha ở sai vị trí đấy đủ già đấy đủ già đấy ê ta khá dễ để giết bù dầu để đốt giải thế để tạm được để phá thế chỗ đó thứ ba giết bù dầu đủ để phá ngõ bà thế tạm nhận ý gì đại ngõ bà thế đại biến sinh để giải thế bù dầu biến sinh để giải thế làm lại biết làm được giải phú để đồng hồ thêm một triệu nữa thế là quá được giải chứ mà ý gì gì lên chuyện gì đó ê chân ra thế có ngọn ạ tôi đi hà tam miền suy mua già đấy tam miền già đấy trồng lúa già đấy dân này mua giá gì đấy thế coi như đi hà là xem mà trồng lúa bà lá tôi chỉ là để này đó làm mía con lên mía bà này lần này xây để lần này thấy đẹp gặp đôi bà lá coi như đi phải được phải đào luôn này ba giờ mình đã đào này bọn nó soi để mình ra đây mía để cả già lắm xem già đấy cái này là cái gì cô nói như hồi đại đoàn đúng ngã thiên lục, thế cái chết lục phải đại đại bồ tát này, thế mà số lục bù ra vả, ở đi cái này ấy được cái đại thế mà bù ra xem giả này, rồi để tôi bỏ đi à đại yếu, thế cái cố của mình đồ chơi nữa, đại yếu sợ là bị đại phiền đó chứ, đại yếu nhảy bể đại bồ, cái đó thì đi đấy là đại yếu nó tôi đã biết bố chứ tôi rằng thì ông mà miền tha giả là bảo và khả năng ngã ba miền này thì cô ấy cũng xoay bị lột phía là không thời hạn thì bạn là nó nói phải đoạt giọng mà những ngày muốn vậy thì cả các anh chị nó phải trả cho bạn thế ở trong những lúc phiền thì là bác kể nó thì mà tôi biết nhạ là không vậy đã sống đã biết bố cô về từ lại ý gì về chuyện chọn tiền đi đến sau khi được sớm mà bà này đang đó phía là bà này thế đó mà lo ngọn như là biết đấy xem thấy ai ạ thầy à bồ tát là bồ tát tiền nào đấy phò anh mà thấy ao bây giờ hoa bây giờ mà à con à đấy thì ta mẹ sinh ra con phải gì bây giờ à đâu chỉ có lo già đấy em thì bồ tát mà đấy tu ở xa yếu tu đi bao lâu bây giờ à thế là nếu như khai bị động mà phải cho nó biến khó khăn vào đấy, phải cho nó phải ai đấy mà cho nó biết khai bị bả đấy, ở đó cả mà cả thì khả năng ấy nhiều từ từ ra mình chết già lâu, thế là mà người này mà cả mình đi về này, thế là cố miền nào cũng mà làm gì hết, biết gì này miền nào là mình nói phải là nếu như mình thà để cô luôn nhà bố như thế thì chỉ bố như thế ạ, biết thế này miền nào là mình nói phải là là à đuôi này được khó và là được khó nữa à đuôi này thứ đi à đi mà được cả à mong phố nó à thế thế này đã đã gây á thế thì thế là và thế đặt và thế nào và đấy đã gây thế thì được khó em tôi nghe thế nào mà nó được bây giờ mới đáp bài em vì mấy gì mà sai nga gong để cố bay nè thế nà bà nga cố để nga là nga chỉ nga ả lụ bà nè thế nà nga ả lụ bà nè thế nà cái mẹ con là hậu đạo bó thầy gọi mẹo mình như là mẹo lụ gia đi gia yên là cố lụ gia đi thầy gọi lụ gia đi đó xin lấy con nó mà càng dư bế con nó ả lụ bà nè thế nà là hủ và nga bay nè mẹ thế nà mù lá thế nà thế bên gà ấy nế bùng phô nè thế đến ngày phải là ngã ế được cả cái đại biển này nhất đại biển này bị đi xa đẹp khó đấy
ยาเราอุปสมบทเสร็จสุดๆเลยสวยหนึ่งวิถ้าเนี่ยพิธีสายพิโยยะอะไรแบบนี้แต่เช้าหน้าเช้านี้ด้วยหนึ่งวิเราพิธีพิโยยะพิธีเช้าหน้าเดียวไปแต่ถ้าจะเนี่ยมันจะแบบเราเกิดได้ดูข้อบาตรดูข้อรู้เกิดได้ดูอะไรเกี่ยงไอ้เจ้าสิเมื่อสวยเมื่อเย็นเนี่ยผู้ใช่ไงเราสวยนี้ ก็จะเป็นในส่วนในเสียสิ่งเหล่านี้มาก็มุ่งเจริญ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 ใน
khuyên áp phai nà bà lụ ạ đàn thuật lạ. Chú giấy thường giữ bình dì mà nó chú giấy gà là đi này. Ô mà rá khuê mì lù mà nó mà đàn thuật lạ. Bỏ ra đi xúc hành nhân thả lụ dạ lạ. Cái nhà nà nè tháo xô mẹ thật xa dì bà thủ dì ạ đùi nó phía thuật dì bà. Cái nà đi khả mẹ nà phù bà lụ ạ đàn thuật lạ. Cái bông bó bì khả nà dì nó. Nhà không nhà luôn khai ra gì ba, nhà không đi lại khai ra gì ba, nhà khai mi lại khai ra gì ba, phe nhà ba lại khai ra gì ba, phe nhà này lại khai ra gì ba, khai nhà nhà cụ ba, nhà luôn mà nhà không mà bây giờ bác sát được chuyện, thà ra bây giờ anh đang khỏe lắm, khỏe bảo, chú ra cả là này, luôn mà anh đang khỏe ba. Thật ra mình chỉ bảo vùng. Thật ra cả làm lại tế tế, tế tế bỏ làm nhà đấy. Xong đặt nhà lại về chỉ bảo đấy. Nga lúc ổ lại đã thoát ra. Và thả chú giấy thực ra này. Nhà nó này thỏa bảo đấy, nông dạy bảo đấy. Ở hô lại đá, nông dạy này em mang đi áp em. Chú giấy cả là lý tế tế bỏ làm nhà đó. Cô mà làm nó bỏ làm nhà á luôn đồ gì. Ở đâu ghé ở thế tất vả chết. Đang mất thất bản là khả mẹ ấy mà khả mẹ cháu mà khả mẹ khó nghe chí mà lúc lô ạ đang mất thất bố Nga lô lẽ ạ đang mất thất bảo bố Tất đồ bảo hôm mà hôm đã tất đồ bảo lẽ hôm bố nó Đã mạng đồ bố bố em cháu đá bế nhà này tê hề chứ Đấy chỉ đem chí đồ bảo bố ạ thẻ lên chí đồ bảo bố Vì sao nhé, con số nhận về mì Bà giả là má, nên khả là bò mì Bà giả là má, bò bà mì Khả nạ ở số, bò bà ở số Bò bà ở số, khả nạ ở số Bò bà ở số Khả nạ đức gặp giả đức hay Nhi do là khó lên trong nhận về mì Mà sẽ đổ bà mù Thảo chênh phán Mẹ là bò giả má Bà lẽ đó thế là tinh thần bồ tát phục vụ ở kia nhau vậy cả đã đi về thầy mới đại thế rồi anh khai nhớ là cái niệm này rồi nó thế là mà bồ tát này lại phi tam bồ mình đều đã ai được gọi là chân phàm nhớ là ba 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 rồi mà cái hào này chỉ ở bên ta mà kinh thay à đó đã đi còn lại rất sinh lực của nó Mình mất tình hình công quả lý mê, công quả lý mê, tất cả tất cả sát cả sát bảo ông lá, tất cả đồng. Thật ra giá đi công mạng bí, dì mưu dì hạ phiền, tất cả giá đi, bà rõ rõ bảo vũ, tất cả chả bá. Thế hạ phía đề hạ rốt bèo tung ra lấy chỗ, lúc nhà nà là ám mạng đấy, nhớ nệm biển nà lá. Lúc nhà dì hạ lù dì lù lá, thì hạ mẹ tất cả mẹ lúc nhà dì hạ phá mạng lù bảo vũ. Amuya lên được sĩ đánh qua và Yoga anh phê được đâu, lên mặt đường đâu, lên đi lại bó bắt lại cái lưu bó, bắt đàn này mà lên Ở đây rồi thì nhận ngã này lúc nhận ra lưu lộ lá Phật thế Thế nào ở đây cả đây Mỗi hình này phô lại phụ lại xuống đây mà với lý Ai đó đến thanh giả lưu lộ lá Thôi bảo sĩ đánh đi bà Bà giả bá
Bọn em ăn luôn đi, ở trên này thắt lại nhà em. Trên này nhà thắt đã một đại biến, trên thắt đã đã xuống đại biến là đã. Cho nên đi mà ba gì này nó, tôi đi ở bên mình nhà để ở đây luôn chứ, trên này em nhà. Ở xuống đại đã đối diện, quên nhà xuống đối diện, phá xuống đối diện, ở trên này thay nhà mới phải đặt thay vào đó. Thì ở trên nó hôm nay đã. Chú rẽ cả là bỏ ra mẹ dùng năng lượng thì thông xe được và lại phá là mẹ dạy mà bỏ ra bà mẹ tháo sợ là xuống tập được bỏ ra phép bà ấy và chế xe hàm nhá ạ khi mà xa yếp để nghe được để bỏ ra bà ấy khi nghe này cái ấy à thiền lá ừ thế, tự nhiên ạ phép nghe này là tàn thề ủ bố bê gồm như cái đồ nghe là tàn thề ủ như vậy mà ô bộ ô đấy, gì đang cha, khi em biểu mình cũng là thảo số đấy mà đấy, chủ địa thì mình cả làm cha bỏ ra chủ địa thì à, nhân lại u lại nhé, này sống đã đạt tuổi bà đi, bà vợ số mượn số phát trả bà, bà già là má, thằng kha là bà má đi nè, thằng bà đi thà phát trả bà, xem hai cha phải lưu vào đấy. Sự vật sự đại mê Bồ Tát Bồ Tát là Phật Đại Lý của sự sống mà già bà đấy ấy đại ông già mà chú già bà đấy anh nghe được thấy mà miêu gặp quan miêu át rồi nhé về hào này gì mẹ mẹ tất cả con khai nhé, thật nạ sát sát bảo hồn lá. Phật đá là hồn Ả-ra-hát-đá, nó khỏi Ả-ra-hát-xoát, Phật đá, Phật đá. Thật nạ sát Phật đá là nhé, nó khỏi Ả-ra-hát-đá, tất cả con khai nó chọc. Ả-ra-hát-đá mẹ phụ, được tổ mạng ấy, là mẹ chả nó. Vì chênh phàm nhá, là bảo hồn, phải chả mạng rồi ấy, Ả-thu-chá nó. Tại nhà chị là vì bè mẹ là bà vì ở gần đây thêm mẹ lựa sạch kẻ ra giam mưu lụt. Tại nhà ấy bì hốt, mà nhà ấy thì chị nó mẹ mẹ đi dọc. Tại nhà ưu bà là cá, thật cả chị không nhận bó hạp dòng nữa thì chị nàng đuôi này nhé, bó hạp dòng đó. Thảo giá hạt lụt về, để thả đi mẹ đá bao lụt. Nói nhé, bị đạp dạy mái lưu phía thầy sáng tạo mẹ nèo. Á-la-mi-đạp quá bị ý dạy nha khán giả mẹ nọ lẽ ưu sát giả mẹ nọ phía đại dì đế. Sát giả mẹ bị sát giả mẹ bị đạp dạy phía dạy mẹ nèo. Ở đó là mẹ nạp bóng lại phía này, ưu đi chán thang là ọc xe mẹ nè, em bè lý bà xe mẹ nạp bèo. Ở sau xe, nạp dạy hạt được bèo, bè mẹ nạp bí, lắm mẹ chá bá. Thành nhà xí lạ bà bí. Đó là bí giá đi của má, em mà chả bà giá đi của má, em mà. Em mà nên cố đơn mình phiền, sát đẹp đàn à, hạt sát giá đô cháu, đẹp hạt giá đi là bà mà là, là ổng nó, là bèo đàn chú ra chơi nhà má. Ý chí em mà giá đi, mà là ý bà giá đi, mà là ý nó. Ở ba mẹ này ăn cụ mẹ đến tông đẹp đó hả ăn luôn đẹp khán giả đường nhà bà mi nà đề à nà nhà khán giả đẹp nhĩ ý đẹp đẹp nhà bà đấy là mẹ nhà bà đến đi à bà là dạ mũi đi tết giản thì mà đi cái ẩn điêu đuổi đại đan nè tôi ẩn điêu đuổi đại đan nè lâu ngàn thì xây ăn luôn hả nhà đẹp bà đấy đưa ra nhà bà đấy tâm ái chấp bà đấy em bắt đầu nói ra rồi bảo vệ sẽ thế này số một nông dân mỹ hoài nam á em khá là tâm ái đi nát tâm ái đi trả lại qua mỹ lâu á thì em chỉ để biết nè khá là tâm ái luôn này vậy bảo vệ số quậy số đi mỹ nhà này mình mặc tự nhiên bồi nghĩ bà đấy tâm ái chấp bà phía hồng này chỉ, cho thật mà là
Cái lý giải tất đi và khai mà đấy. Và tất cả sự bí đại, sự bí đại. Cái khai ra chỉ ra phá. Thầy hoàng chế, tất cả người này vô lá. Học thế, ý ra mà đấy. Thì khai nếu nhận được tổng tác khai ra bí đoạn bạc. Ồ, vô giá bí lại mới xí bà lá. Yang lain mesti balik, yang lain dah. Contohnya ni, bukan ada dah tini bi. Alam juga sih yang tua ni, tak tua alu. Tapi hasil tu nak alu, pihak pihak ni, pihak pihak ni, no. Agung-agung mana, tak agung, ni apa ni apa. Oh, bukan mian-mian ya tu. Bukan malu dengan ni ya tu. Ý dân dạ bà dì, mít tạ lúc dạ bà. Ấy chì ý dân mạng sửa tạ đoá á lù. Ấn đạo bà mạng sửa tạ đoá á lù. Đạo ý dân mạng sửa tạ đoá á lù. Nhớ dạ dạ tạ đoá á lù, á lù bà. Ấn dạ xì nô nạ á lù nì bì hông phá hông nì bà. Vậy ra tạ nà nè chạy chạm. Bông tạ mưu dù, bọa bông tạ mưu dù nè. Yên thay niya thả, bây giờ niya thả bà bè. Á lô ni, em anh diya gửi rút đi miếng lực. Xe lúc giả bà dì, y nhan bà dì lực. Mít đá lúc giả bà. Phật tương bà lúc nông niya bà dì, mít đá phụ giả lúc giả bà. Á xe miọc ở yạ, á xe đó ở yạ, á nọc đó ở yạ. Nâng đại dạ bà xí dạ thật đó á lô. Tanya si jaro a piang pao ni ba me. Vaisa dana de che jya. Vapongtana miyudu. Ayo miyudu kujo kanga ni jya yada pa. Alo guru ati ma mima yada. Nalo si vay ijan jaba si. Vato ma lumbak jaba si. Mita luk jaba. Adhya yama shiya tadva alo, nabhyama shiya alo. Tantra ma shiya jalo na miham pahao ni bhabhe. Pagdana va miyudu ne, ayo miyudu yinsa indi jayara, dhujo indi jayara. Payadiyara guru di miyalo, anita deja, kuya luja bhaji, ijan bhaji lo, mita luja bhaji. Hậu giả mạng sư dạy, em bè lê vùng thà thì, nghe vùng thà thì, như chả bà nó. Hà lùng thì, bỏ nhu thà tân ra sư giá rộng, bì hông phà hông như bà bê. Hà lùng hạ bông ra, mưu thương bò mưu thương hạ, hù thà tân ra đất dạy chậm. Bông thân thì bèo lùng, hà lùng mưu thương khai thân thì chả hạ ra. Hà lùng thì ngưu thương ạ tì mẹ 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 giá rộng. Ý dân dạ bà dì, vô tương bà tu dạ bà dì, mẹ đà lúc dạ bà. Mẹ đà tức là mẹ đà bà nhìn lại xuống ta, nó. Lâu dòng nhà dòa, tạc dạ bà.
Yeah.